bała. Bała? No to jest chyba głowa bałwana. Nie ma bała. No nie ma. Tu? Tak, wzięłaś bałwana. Oddasz mu głowę? Tak? No to oddaj mu głowę. Ja mam... Nie, zobacz, nie mam rękawiczki. Ty zrób. O tu? Połóż, no, na miejsce. O, super. Tu? Czapkę? No nie mamy czapki dla bałwana. Mojej mu nie oddam, bo mi będzie zimno. Mama bała. Mama Dobra, bała. poczekaj chwilę.